2. Tamo je najdobra ta učiteljka, se koga še so nasmevka i so pogled se ni kažuva, od bukva A pa do gramatika, od sobiranje do geometrija, od zborot prv pa do čitanje. Učiteljka ta Maja ne nauči se na prvi čas, ne se sluša ni tu glas. Bukva po bukva, broj po broj, cela nauka. Učim ne pišuva me, najdobri sme, site zajedno možeme se. Na čas po fizičkom sme najsrekni, trčame se, smeme,